Lakha Inkoy Rapon Nilip constituency along Det Piadang along National Doctors Day Talondun Ason Thak Thaksi Nilip Bahavar along ta Nilip BJP Mondal Bijeva M Amai Phuatum Ahin Pen Japon Linsi Jakhonga Cheklo Niphai ECR ni Chuki Hola BPHC along Humri Damsi Doctors Day Ajaimek Pichun Pon Pirthe adang muni latum keso deda hut keso pen kapa meji aphan keso angthek ritar lip pamisi keso oson than ponpo keso ateng keso kapa meji aphan dowai daru pisi keso bang medet doktora sai lake arpu thepik lapen anghor thepik lasi pini keso deda hut seka chelang atuma phan sekelang kelana sai ke claim pon kimi kechepaduk pik ke theglong ajoini nilibalong hospital anong kache thangklong seka chelanga hemalong mate chuki hola block primary health center mate thihek pen BPHC lo Dr. Tenzing Ingti Kajol Mandal Bipanjan Dhar alang litum bangki thoma tumaphan panongsi karbia khaya tumalong amana pengke thenai poho pen nilip BJP Mandal BJYM Amaiphu Moses Terang Kongchun Bang Jonathan Teron Dunmaipu Alex Rengma Dihin Rembang Hillary Terang pen William Teron lapen ongdung ari sang hotum sekelang kachepaduk doktor ato phan archo damsi ning chepat heseroi lapen ning keparung alam the chethan kangsi misen pen Dr. Day Ajaimek Pichun long pamilu Koilamati pen Samson Ingti Karbiang long live